hore mora wa mofu bakeng sa hore ebe o dutse wa tshediswa ebe ke yena tsamaisa mosebetsi. Lebaka ke hore my father o bone tsela ya hae. My father called us together and it was everything that he wanted during his lifetime. Le ha sa tsamaile, everything that you see ele bona mona ke choice ya ntate wa ka. Bomme le bontate lebitso la ka ke Paulo Mokoilane, ke morae moholo wa ntate Joseph Malefane Mokoilane. There's no doubt you can see the features, or even if he wanted to say something, my mother was innocent. Ha hona mumme wa kana ka belaelwa ka hore a ya siena. Re tota re keteka le bophelo ba ntate Joseph Malefane Mokoilane e leng my father. Ke ne ke kopa hore ntate wa mofu a tle a tlo amohela batho e leng ntate Lethola Mapeshwana wa Ntjatjhe. Bohle re bile re leboha boteng ba lona ha ile mona le tlile hore re tlotla re kopanya matsoho ka enwa mora wa ka. Ke tla khutlela morao hobane ke dumela hore boholo ha bontsebe. Nna ke le ka lebitso ke Lethola la Mapeshwane la senafonafo sa Ntjatjhe yenwa a wileng re ne se re tshepetse ho yena. Hobane se re itshaletse mahlomoleng hobane ne se re tshepetse ho yena, tsohle ne se re di tshepetse ho yena ka hare ho lelapa lena la rona. Ne se re ke betsa ka yena, nna enwa ne se ke tseba hore ke betsa ka Malefane, Joseph Malefane Mokoilane. Ne se ke betsa ka yena, jwale ke ka tsela ena re leboha setjhaba sohle se tlileng kwano ho tlalla le rona jwalo ka Mosotho a bolela a re dilla moswang ka nnete ke a le leboha lelapa le re ke le lebohe lelapa le re le lebohe ha ile mona le tlile le ho hlaka mathoko ohle ho tla kwano. Jwale se bile ke re ke mpe ke se ke ka ja nako hobane nako ena e beuwe ke lefatshe a ya bewa ke nna lefatshe lohle le kopile hore re etse ditaba tsena e leng hoseng. Jwale se bile ke re ke mpe ke kgutle ha ile mona ke buile ka mokgwa ona. Ke a leboha. Give me how much more?
a re opele Mmatsela matsoho ha re mo supporteng ke Mmatsela Monyane ke kgaitsedi ya ka ho tsona mona Meqhileng Fixback ke gola a ebele a hlokomela mona ho thwe mooki ke Ntate Mofokeng. I think the reason why Ntate wa ka anare tle keep the standard that he wanted, I don't know really standard sa mofuta mang, but I think he measured with our previous celebration of my younger brother's life. Ntate Mofokeng told us the few weeks ago yena le Ntate wa ka ne ba tsama phala to phala in town ba sheba Ntate Mofokeng ho tukiske ka bua sekgowa se sengata. Ntate Mofokeng le Ntate wa ka ne ba tsamaya di tshebeletsong tsena tsa mapato beke tse tharo tse fetileng ka hore Ntate wa ka ene le motho a funny. Ntate wa ka ene le motho a metlae, we don't even match him, we always try. Ha re na le yena re tsheya ho feta di comedian tse re di petetseng hore re ilo di shebella. Ya ba Ntate Mofokeng hore ha ba fihla ka mono nga ba fihla super lekese lena a re phoka nna ke batla ke shwile ke kene ka ra lekese lena be ke tla be ke pompetse ke itse ebe ke kobile mangwele ke finne mangokwana wena o batla na flat because of I umpara. For some reasons they went elsewhere a fihla super tse a di supang ho engwe ba re ena se standard sa rona sena Mofokeng wena ba ka nna wa ka nna patwa ke bana. He knew hore ka nete una tseba go wa tsamaya ya ba wa re bitsa ka Father's Day ga ka letsatsi re na le yena monana e bila re mo jwetsa hore di gaming yana tsena tsa hao tsa hore ha o batla hore bona ebe wa ikudisa ne re bapala o no le monate, we having fun. Aba jotsa Ntate Mofokeng ha nka tsamaya nna ke tlo lata, so ha mo lata I'm praying hard to raska mo lata now. Ntate Mofokeng was supposed to be here. Ntate Mofokeng was conflicted jwale hobaneneng mmangwana wa hlokaetse clearance. Empa ke le jotsa gore Ntate Mofokeng ha kgone ho tswa ka tlung ka mane ne bila ba mo bitseditse ambulance. As we speak Ntate Mofokeng ke tshepa a le sepetlele hona jwale. A re hlo ya hae buima ha ina ma ka re mahlo a hae a tswa a re ska tla ba ngwana bo wa molata. Ke itse Ntate Mofokeng ha no lata hona jwale o tla hauhele. Jwale Ntate Mofokeng ha kgone ho ba le rona ho baneng ke mono nong ho apola ho apeso tshentlela heba mohlomong o tleng ho thwe Ntate Mofokeng ka nnete o tsuwile o tshore ngwana bona mo batla mona. Ntate Mofokeng ke kopa otle, Ntate Mofokeng ke kopa otle. Wow, he batho, wow. Hey, ke kopa ka mo fe matla Mmatsela, ke kopa ko bine sefela re mo fe matla hobaneng hoseng le maobane bosibu ho no apola ho apeso. Sefapanong ke buha we namo loki waka o Maria dumelang bomme. Dumelang. Bontate le bomme kaofela. Ya emeng mona ke Ntate Lehoe Taura Mokoena sebaka ke Mofokeng. Ke dula hana le keisheneng mona. Ke ema mona tjena ke bitswa mooki wa mofu ebile ke ne ke le mokgotsi wa hae
ke le ngwanabo ke le mosebetsi le yena ntateno e le mmona mona Jessica ngwaneso a se a buile Jessica ngwaneso a se a buile e ne le ntate mongwe a ipalletsweng ka boyena ba hae wa ditaba tse ngata ka nako nngwe le ha e le nnete o ntso go wa jouka ntate ona se a imetswe haholo bophelong bona ka nnete la re tsamaya ha bokudi bona bo motloela ke mang kupile hore kene ka toropong ka mo ke go tlolla maoto ha re fitla ka mono re kena mona mo re kiswa mabox ke gona o lo etsa mmo o hana monna ha o tsebe sekgowa ho thwetsa window shopping hana ka mo ho ra re kene monna ke ga ona le letswalonyana le hana bona ke ka toropong ke mo re tlo etsa window shopping ntho tsena di a rekiswa tse re tshwanetse re shebe nako e sa le teng ya ba ka nnete re a kopa mono re a kena o njwentsha la hae ka nnete le ka khala ke yona la ka ke lena le flat lena o re ka o baneng wena o tse o ikgethela ke tla o shapa ka lena nna itle ga ke kgathetse ke hlabe manko kwana ka go lena le ka le batho ba iso bontate le bomme ke kgola bohle batho ba leng kwana mo ha bana utlwisisa seo nna ke se utlwisisang ka jeko ke ne ke sa tsebe le nna e tla ba isa ke bua ka motho a le siko la o qetela ha ke ne ke bua le yena go tsaka pela ara monna a botutsa maile a fokotse le nna ke tsamaya ke fokotse ke re na so tsamane ara botike na go tlolla ara monna go fokeng ya botike na go tlolla ta na o kae ka zupa ka letso ga ke lo maemende bontate e sa le ke qetela puo ya hae ka yona nakwana eo ya be le go ga sana puo o fitlhela ka lena letsatsi se re mmitsa mofu ka jeko ke
ke a tshepa le ho utlwisisa gore batho bongata ha ba utlwisise gore seo motho a leng sona ke sefeng. Ha motho a ka nyenwa sa bitswa mofu ka jeko, Basotho ba re ka nnete ha ona taba ke lefu le tshwana le a mang, mara a so fela. A leboha. Ra leboha bomme le bontate. Ke a utlwisisa hore ho thata e sale ke ba motho ke bela mahlo ke tseba ntate wa ka le bontate Mofokeng, bontate Lucas, ke a le bontate Mofokeng. Ha o ba jwetse ntate Mofokeng hore o na re ke yena na njwetsa senna ke ntate Mofokeng a na njwetsa re o na go yena ha ke so bone Mofokeng a seletse ena wena Mofokeng sebetsa wena o mopo ka ngwa le nong ke ntate Mofokeng a njwetsa. So ntate wa ka ene le motho a fani, we have to enjoy, re mo celebrate. Ne re kopa mohaisane atle ne le hopolo hore ntate wa ka una he used to pride himself ka hore yena ke nare ke moshanyana wa Leribe wa mahaeng a Mabinki. That's my father right there. Ne ke kopa mohaisane ha mohaisane al teng ke kopa ntata mohatsa mofu a tamele e leng ntate Molaimaweng. Ke a leboha ntate Mokoile. Ke la ka utlwa ntate Molo a re o ne a betsa ka ntate Mokoile. ha le han Jole ke nahana le lapa se le tlo betsa ka wena. O iphe matla. ke a leboha Bebele re iphe matla o tie o etse ka senna. Jole o iphe matla le moemong ana. Jole le khaye bontshitse boahisane bo re na re sa bo lebella ka hara toropo. Ntate moahisane
le mofumahadi wa hae ile ba batho ba bulehileng haholo, ya ba dibuka tse balwang e ne e re ha re na le mathata ka hare ho malapa a rona. Motho wa pele eo re neng re mo hopola ke ntate Mokoena. O ne a rata ho ya a tlemane lapeng ha le mono. O ne le motho wa dikgerapa hantlentle, ke motho wa dikgerapa ntate Mokoena. Ha re se re tla bolleteng e re ha ke tsheha haholo hobane nna ke bua haholo, a ba re moahisane wena o tlo ntshwarisa ke ya toronkong ka lebaka la hao. Ke re nkekebe ka ba ka o dumella o ye toronkong. E ne e re ka mehla ka nako yona yena ya selemo a re moahisane o le maeng ka moo. Ke re nna ka nnete ntate Mokoena ha ke tsebe moahisane wa ka, ha ke batle pone ka pelo wa ka kaofela, mare ke a e ja. E re bakela ditsotsi a re ke tlo e jala, ke na le pone e ntle moahisane e ke tlo e lema ka mona. A re bile mme wa tseba o na le nama ka mane. Ke re oho, ha ebe moahisane ntsa fana ka nama ka moo a ntima ho lokile. E ne e le motho ya jwalo, mme re ne re re fane ntho tseo re di lemmeng. Le yena ka nnete ka nako ya pone a mpitse a re tloho o kgafela ka mokgwa o batlang ka teng, yona ke a e ja empa nkekebe ka e lema. Ke mo tsebile ka nako e telele, ke mo tsebile e le motswadi, e le ngwaneso, e le ngwana bo rona. Ka tseba le bana ba hae, ka fumana e le bana ba amohelehang, e se bana ba o tla fumana o sa tsebo ba pota ka kae. Mme ke re bana ba ntate Mokoena, nthwena e re nyarose kaofela, e re sisimotse kaofela, tshedisehang ke ona. Mme Modimo wa rona a le tlamelle maqeba, e be ena fela ya le tshedisang ka mehla. Le dule le hopola hore ya re tshepisitseng wa tshepahala, a keke a le fetohela. Mme le dule le kgumame ka mehla le matsatsi, ha hona ye mong ntle ho yena. Ke mantswe ao nna ke a lebisang ho lona metswalle le bohle ba mo tsebileng. Moahisane enwa e ne e le wa bohlokwa, ne re sena nqadi yena jwalo ka batho ba bangwe o tla fumana hona le dilemo. Hopola ka nako e nngwe yena ntate Mokoena e le hoseng ntate Makgabane ka moo a kula, re bitsitswe mane ha ntate re ilo mo thusa. Ha re fihla mono ho ena le hore ntate ha re mo thusa e be re thusana le ntate re etsang, ya ba o kenella mokudi ho fihlela ambulance e kuka ka dikgerapa tsa hae. E ne e le motho ya jwalo, e ne e le motho wa batho. Ha moya wa hae o robalwa ka kgotso re mo lokolong. Lebitsong la ntate le la moranda mo ya falelang. Amen. Amen. Re a leboha bomme. No wonder why ne re reka grocery kgafetsa kanti ona e share. It's okay. Ntate Mohatsa Mofu, ke a leboha empa ke rata ke re morning everybody, pele ke tswela pele hore le tlo le utlwena hore tlo etsa mona tsatsi lona lena. Ke rata fela ke fitise lentswe la Modimo, ntumelleng ke kwenye lekgowa pele ke kena ditabeng. Jwana Jesu Kriste ore I'm the light of this world among those who follow me. They will live in light upon darkness for the whole of their life. Come on, just like you get tell the hoa, ke kena se ha song he. Modimo ore ke nna tsele ya lefatshe lena. Ho bohle ba ntatelang ba tla tsamaya leseding ho ena le go ba tsamaya lefifing.
hantle ke tlotla ke sebedisa loudspeaker ena molemong wa lona. Nna ke tlwaetse ho ipuela tlwaetse go ska bua puo eno fela, bua le tse ding e le go tlo ska qetella o tswile gashe ka hanong. Ke ntata mohatsa mofu enwa a buang he, o na re honda he molai, nna ke mokaka taba ka ke ena, wa tseba heso ke ngwana o fela bo butiba ba gago le mono heno ke nyetse ngwana o fela ebile re ba fukeng ka sebele ka ga ke a hlokomela ha ile mona o mpha yona. Mme o bua nnete, mofumadi wa hae e le moradi wa ka ke nnuku kwa o fela habo, ntate Malefane bashanyaneng babo kwa o fela le yena. Ke mo Modimo a laetsa ditaba ka teng, a tla ke nka hona mona mo ke tsebang teng, mo ke holetseng teng, hobane mohlomong o na elelletswe ditaba kapa metsamao kapa tsona dipuo tsa moradi wa. Mme mona tsatsing la kasheno re tlile mona hobane re tlile ho tla tshedisa. Mme ha re tlo tshedisa ha re tlo tetebetsa batho, empa re tlo phamisa batho ba tetebetseng. Ka mantswe a hlakileng le nna ke tshwana fela le ntjanyana kapa ntje e nyeka leqeba, hobane le nna ngamme jwale ka e amme ba eso kaofela. Jwale tabeng yona ena ke rata fela o tlo iketsetse molemo wa hore ka lefu la ntate Malefane ho na le ntho ke ileng ka e hlokomela, ho na le ntho ke ileng ka e elellwa. Lebaka la ka ke le hantle bophelo ba motho bo lekantswe seatla sa hae fela. Ke Psalm 59, seatla sa motho kapa bophelo ba motho bo lekantswe seatla sa hae fela. Jwale ke tloge pele ke tswela pele ka ditaba ho yena ntate Malefane o re thobetse, o re thobetse, o na le ho nna haufinyane tjhe re qoqa tsa ka le yena, o re thobetse fela o na bua ngata tsa nna ke a itahla o finyana o tla bua o thwe ke itahlile, o na sa ise morao eno hangata o na bua ka yona. Jwale ke tlo re ke kope ntate Modimo fela ke a tseba moruti wa eo teng, ke tlo kopela ho Modimo Jehova re hweletsa ho wena, re sekele tsebe Modimo bona re a o llela, re phumule meokgo Modimo romella manyolo ya hao e bona a tlo mo resa moqhaka tlholo, wena ka sebelo theoa ka letsoho la hao leo batho re sa le boneng, re tlo le bona ka diketso fela hore Modimo o teng, re tlo bona tse ntle tseo tlang di etsa hobane o Modimo. Ke a leboha ko hona. Jwale ke tlo bua le lona ba ntseng ba sheba mabitla a rona kapa a lona ka moleka, o tloelellwe ntho e le nngwe. E ka nna ba ke letsatsi la ho qetela o boloka mofu, e ka nna ba ke letsatsi la ho qetela ke boloka mofu, ho sa ne tlabe go bitsa mofu. Jwale ke re ho yena Bibeleng ya ka Genesis chapter 15 verse 15 e re ha e le wena o tla o wela ho bontate molao moholo o epelo le bitleng ha o se o di ho hotle, empa ha ile bona ba tla khutla ka leloko la bone ba khutlele kwano lapeng ho ile ba jwalo. Nna le wena re a tsamaya mo nka re mo isa thola section, re mo isa khutsong, re mo isa kitchen le monyama thokosa mo re lo mme a teng jwele be re a khutla. Mme ke kopa Modimo ka bo yena batho ba teng mona boholo ba batho ke a tseba re tlile ba le re kula ba bang fela re ratile go tlo ba teng matshedisong. Modimo a tla ipona tse o bohle ba hatile mobu ona, a tla bontshe boholo ba bontshe matla hae e molemo a tswa ka go jarete ena a tswa fodile. Ke a leboha Modimo a tla hlonofatse bohle. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. O tšo gore nne re bue language e nngwe re se ke be ra tswa rush a ke reng ba ratuwa jale ke hopola ntate Mkoilene ha na eme mona la re tlo go celebrate ntate wa hae ge ka thusanang go celebrate bophelo ba hae. Hallelujah. Jale ke a tseba ba apostola le ha o bata tjena ka tenteng bona ba teng ba apostola ba teng jale ke a ipotsa na ke mong na shapa matsoha be mo apostola o teng bona resa sho kangan sho kangan apostola ke soma bone makama o tlotle mo apostola ha o le teng ambitsa kama bitso Emmanuel ambitsa kama bitso ambitsa kama bitso Emmanuel ambitsa kama bitso Emmanuel Yeah, Matsela, ke a leboa. The reason why ne ke sa bine ha o no re ke ne ke bine ne ke hiretse o bua. I saw a colleague of mine Thabo Mokone o teng mona.
ke hona le menyetla hore nka khutlela gasong jwale ka mpimpa hore lo bina se ke tseba jwale ai ba mona hampe a ke re la ba tseba Tibos ne ke ba jwetse ke re di calendar manne re pakwa hantle hantse re di calendar dintle ne lo banne re balance o tholo go beuwe ba o sheba ditshobotsi ba tla beya enka mona ba be nna ba be e mong ba be mo jwalo ho go ska beuwa ba ba be fela ke a leboa everyone ba tlileng ke le bone bontate moruti molapo bontate Thabo Maretlane morena Joele morena wa Leribe ntate Sello Hatang ke mmone ke a gola ntate Hatang le mtsewa ene le ena na tsamaisa ntate Mandela's Foundation re hlomphehile bo LB function lebo le monna high all the way from Petersburg Polokwane ke na le lapa la Maponyane re a leboa batswadi ba kahle bohle ba tlileng ha ke sa o bitsa so ga ke bona ke a gola di braille le tlantshwarela ke hlokometse hape le hore basebetsi mo kapa batho ba re hahlaulang kaofela ba Lesotho Defence Force le bona ba tlile ho tlo re tshehetsa ke a leboa this is so humbling how do you know this is so humbling as se go se skalo how this is so humbling ke ikokobeditse ke a leboa ine ke re haebe le utlwile malome jwale ho thwe le ntate le yena ona tshwana le malome ka nnete le rona re ka kena kae haebe malome o tshwere chae ka le ntate o thwine le motho wa chaya le tlantshwarela ntate kopano jolo ka motswalle wa mofu ke kopa o watamele Ntate Mkoile ke ona ntse ke batlang fela ho etsa re tlile mona kaofela ho support jole a ko re bontate fela bane ba ntimela hanyane ba ka nkgona ho ntimela ba di keyboard ntate ke bina le phutheho ntate o ke le time re bina le phutheho ha ke ba ngena ha ke re bina mina tshokore sefapanong ke boha we lo ke wa ka ke bate are si fapano wena moloki wa Maria Ki ba mutle ki lu
jwale rona ha se re bojile re o le fika la ka Jehova a ke nane wa boja o le fika la ka more aibo o le fika la ka Jehova o le fika la Dadam ko ile no qadile ka taba yane ya ha e itseng wa boja ha ke nahane o tawa ke moya o halelela le boemo a ko le boe motsamaisi wa tshebeletso ya ka jeno lebitso la ka ke kopano wa mokgakala wa ga mahungwana wa mokgakala ke ema mona lebitsong lena la motswalle ke motswalle wa monna wa kgale haholo ha se thaka ya ka wa ntlhatlhama empa ke motswalle wa hae a moholo ebile motswalle wa ka ge le bashanyana yeso ke pela habo batswadi ba rona ba sebeletsana ya ba ke phela le yena ya ba re kena sepaneng le bona bjale ga tlwaelana haholo ga bitsana moshana le yena nako e telele ke phetse le yena yo mapalo ya o tshedisa Mofokeng Palo Molefi le kgaitsedi ya lona Dineo ka jeno ba le tshedisetse le yena ke le tshedisa bana ba ka tshedisa ya Mofokeng le lona Mahwana bana ba Maweng ke a le tshedisa le wele ka phatla le Bafokeng bana ba bolona le mapalo tsenene o hlabile dinake e tshalametsa ha bohloko pelong tshedise ya nnake a o tshedisa o betere Tate Malfane ha si bana ha sina mane ntse le palo ntse tlangwe tla nne le mana ha fitla ke batho ba se ba itse matlela o sia wena mme tsidise ha o tsidise Sodulation ha le fitla le phamola bophelo ba monna wa hao hobane le a tshepala le tswa Sioneng tsidise ya Mofokeng ha ke na ditaba tse ngata hobane re tlile mona ka matshidiso moya wa Ntate Josefa Malfane Mokwailane moya ha e phumula ka khotso ga le bona te kopano ha ke tla qala o se tshepe ntate wa ka as a young man e ne le ka lebaka la hao o na dula re tloela ditšhomi ngwana ka tloela ditšhomi ke re ma o re tloele ditšhomi ga ke tšhomi ya ntate kopano neng ba se ba bina ile lenyalo
ba bina le jwetse motseki rona jwala ha re bonwe re nwa maphodile metsi ya dipompo. 5 minutes later kutlwa rakgadi a sa re ntala o ko dule fatshe lona le a tshwenya le kopano sentse ba wela hodima ntho dipitsa tsa bomme ke re o itse ha ba nwe jwala ba nwa maphodile nne re tloele ditšhomi ntate no a ke motshepi. But one thing for sure e ke la ka encounter ntate wa ka ke humility. Ntate wa ka o mfile botho, ntate wa ka o mfile hore ke be monna eo ke leng yena ka jeno, o mphile lerato. Che ke buella nna ke a tseba le bana beso ka mokgwa o tshwanang. Haeba ho to grocery ne fella strateng mo le gona ka mokgwa o tshwanang re fana jwalo fela se bile re itena ka nakong. Bo mme le bontate ke bona ntate Moalosi le yena o teng. Ha ke tsebe ha ewa tjhe ntate kopano na sa buile mantswe a ntate Moalosi le yena ne le motswalle wa hae. Jwale bo madima be fela go re ntate wa ka hana ka mamela mmino ona bo ntate Moalosi wa Sione le kgomo a ikene ka tseleng ona sa e bone o na dula a tšhaisitse jwalo o tseba hore ke ha mametse pina tsa Masio. Ntate Moalosi ke a leboha. Ya pele ke leboha motsamaisi wa mosebetsi e leng yana Moramofu. Ke nnete bana beso dana go se ile maketa bua mantsa mabedi a bararo. Ntate Malfane e le motswalle ka wa sebele ha ke la tswa motswalle ba le ntshara se ino le mekgwa ya lona ya tshwana ha o motho motswalle wa hao ha mekgwa e ne sa tshwane e mong o kopita wa e mong khebe khenka wa e khetswa le ena tjena khena go kopano kwa khele mosebetsing khilo la ntwesti handa teskopo itse ka le mo sa 1976 khebe re tswa mo ha ke re a tswa kana go e ne lena go ano thuku black power sa theoile khebe re buisana re mtswalle ha re mane contracting ho butumu kwa ilana ene contract ya Kolstein khebe re atimo a butumu kwa ilana ba re fa mosebetsi mo nna ne ama photoketi ena sebetsa le ngwanabo jwale mo photoketi yao ila ha ke fihla photoketi la mpotsana wena hai mampara ai mina ai fona mampara la phakamina jwale bona ke ne ke sa tsira bolela nga bolela ha ba tlo motho a koreleng ho yena ke be ke sebetsa le mo photoketi yao haya ha ntse re le mo ga buisana hape yo ka motsalla go jwale na go fihla go nyala ha re nyala ga nyala kana go le nngwe ge nyala bana nyala ba nka le nngwe le ha re tsa bana ga betsa kana go le nngwe ki bua nnete ya makoma jwale ka modimo la hlonofaitse setswalle sa rona ga kala ka bashanyana ga ba ga ipheta hape ka bashanyana itse kgetlo yana le leng nna ka be ke tsa ngwananyana yena wa haena se kwa ba teng a ba re motswalle nna ke bola ka ikhara nna ka ba le ngwananyana wa ka ke tlo mo rekela mesebe ngata fela ga tswa bapala mona tšhentšhe o mongwe wa bona ga thontsa e tla ke tseba haebe ngwana ka ne ga o le teng a itsa jwalo wa bona jwale ka nnete ga ba jwale motswalle wa ka go fihlela ka yeno na kgarantse ke lefu le pele a tla tsamaya ke ile ka kopa le ena go na le ntate a rekisang mo ba ke Masisa ile a re Masisa ke fihla mo a re motswalle wa ke ta o feta mo jwale ha kgutla ka nnete ke bona fokotse ke mmotsa motswalle keng a mpolella motswalle ha ke monate ke sebile ke tswa sepetlele ke la ka le Bloemfontein jwale bana beso ha moya ha e phumula ka khotso mme mapalo tshedisa ngwana lapeng le gona re tsisei le tshedisa go moya togola ka khopo mokgwa ona ntseng a o etsa wa lekgato
le itshwarelle ka ona le gona go fitlha mo se ka la koneela le bo simatantang le a re tseba kere abuti Mkoidane ke ena abuti ya gona bona go fitlha contract mo contract sto go a nyala contract magane re sa nyala ka gore abuti ya gona ona le teng jwale le yana ke ba etsa moghomo ka gone re tshwanang ka ofela jwale ge a le bona beso modimo ha le tshedise le gato le la gona le skala fediswa ke le fule Jonathan nyeo ne re ha rusa motswalle le filare Jonathan motswalle wa ka le gato la ka honna e le gato le holo le feta le gato la basadi wa utlwa le gato ha motswalle wa mo gato feta le gato wa basadi ke le holo ka ofisisi jwale gona go gona ne go dua le tate wa lefar ga le bo bana bes ha mo ya molate wa lefar go le go Tate Moalo Sutla njwetsa hore ha ona next se o ikolotang tate. Ai. Kanti ne le metswalle jwa. Next. Ai ko. Re a leboha ka nnete. My father in le a staunch supporter ya Pirates. Ki realize itse ha ne re ile mane neng ona le leqeba le leholo ntate Moalo Sutla gola wa le tseba. Mpe mona le tloa mona le fihla mane. Una se wiki masenke a Orlando Stadium ba shebella Pirates ka mokunyata yeah, there's a lot about my father bo mmele bontate ka lobaka la nako ke kopa mogotsi re fuwe ntate Maponyane ntate Maponyane ntse atamela ha re etse yengwe ya dintho ke ya hore ntate Kopane o la njwetsa hore una ne le tsamaile lo hlasela maChina kae Maponyane ntate Maponyane ntse atamela ha re etse yengwe ya dintho ke ya hore ntate Kopane o la njwetsa hore una ne le tsamaile lo hlasela maChina kae wena se go sa be se ba o tswela pele o go sontse go fela no man yena ntse o tla bo exactly Maria Tsamangebe le metse le hlakore ka ona ke re hlatswe ke be motle ke loke shete ke dumedisitse a kere mola bangwe ke mogotsi ke le bone mogotsi na a ke mogotsi ka ke tshwana le ge ka re ke mogonya ka baka la re monno a tshwereng program ye mamotla ke mogonyana wa geshu ke mogonyana wa papa wa ka a ke re mokgekolo wa ge la mtseba yena mokgekolo la gage ola ke la sbone ya ka mogae jale a ke makale ba re mogotsi ka re mogotsi a bona wa nnete o tsamaile ka 2002 ke bo papa re kgaogane le bona ka 2002 that is why ke eme legatong la gage mokgalabo re mmea mo today ke mokgalabo nna ke motseba a na le lerato e le motho wa metlae o ba joker right through ga ena le rena joker go gopola se gale be re ile mo le rive ka mogwana ka mo Lesotho ka mo re ile ba joker right through ga ena le rena joker go gopola se gale be re ile mo le rive ka mogwana ka mo Lesotho ka mo re ile ba tshakela ke ge ena wa ngwetse mogwe mo le ke tshaba phefo kudu a ke kwane le yona ya papa Malfani a re na re sa gakanegile re le ba ga Maponyane bela go gakanega ga rena ra re be go shetse yena a le tee e le papa a rena
ra re banna a re le ge re tswa kgole re mo phutha ke tlhogo ya borena rena le bona o ka re sa sekgotsi be se se gone e dio ba gore ke ba ga ramogolo le ba ga rangwane o ka re be re phela kana mokgwa owe ka baka la gore yena Sibara o everything e diralang ko gae be re sa motlhoki bono bona a tsena ene a tsena a tshwere something a ka se tsene fela o ba tseba re felo ka mo ke tlileng ka mo ba mphile o ba tseba re felo ka mo ke tlileng ka mo ba mphile something seo ele a ke lekwe e le mosadi a kere jalo re tlhogo ya borena Mofokeng etse moeno wa lena ke wa ge shuke nna ke Mokwena lena leng le Bafokeng Mofokeng ke re a robale gabotse a robale ka khutso lapa la gage o le o ditše botse ka lerato ka mokgona be re motseba ka gona re le ba ga Maponyane le kwa Maponyane le ena be a boya o ba etla o ba ratana go tloga ka mokgalabe go fitlhelela le mo go rena ko rena be re le ditšhomi ya gage o ka ba re beleo le ena fela ntši lo mogolo mo go rena mara ke makaditše ke ntonyane nngwe mola ke kgolo gore ke nneteng ke tlatla ke e botša yena Sibara o lokile ke a leboga Thobela Sibara re a leboga ho thwe ntate wa ka o na rata metlae le a utlwa ka dipolelo tse ka moka le utlwa ka dipuo tse ka ofela ke nnete hore ntate wa ka o na le jwalo ntate Ramasimong from the SABC atang re le bo support ya lona yeah okay ke a leboga bo mmele bo ntate ke kopa re tswele pele ntate wa ka e ne le Mofokeng wa tshela le kotwana Mmamulana Motlatla ka ho le tshedi e ne le motho wa Makata Sefiri ba kgwejana ba titima mabitleng ba le tolotsana ba le thamaha batho ba bo mama re rarolla maritlamong batho ba o ja mmutla o le tala ba senna ba o roba dinokothwahla ba kgwele le se ba fi dipoloko kaofela hobane ha ba ata ba tla re bolaya ke malome wa mofu ke fuwe Thabong Kgasi ha ntse atamela Mmatsela yawa lembe yawa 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 lembe yawa oh yawa lembe Thabong Kgasi eo motsamaisi wa tshebeletso wa seng a motho ntse ka hona ke a kgolwa le a mpona ke motho wa mokae ho thwe ke malome wa ntate Malefane empa ha ke malome wa ntate Malefane malome wa ntate Malefane ke ntate Molonehelo le ntate Molontatli eo ke leng sekolo sa hae ka hona ntate Molonehelo le ntate Molontatli ha ba sa le yo lefatsheng lena le bo motswala ba ntate Malefane le ntate Lefi le ntate Thamaha ya ntswalang le bona ha ba sa leyo mme ke kopa mo bateng ba phomole ka kgotso ke kwetse dieta tse mfetang ha se tsaka empa ya re ka ha ke tseba ntate Malefane ke tla teka ditaba ho ya ka mokgwa o nna ke mo tsebang ka teng lebaka ke hore ha ke tsebe na bo malome wa hae ba ne ba tla reng bo motswala wa hae ba ne ba tla reng ruri ntate Malefane motho wa lerato motho wa kgotso
motho wa thahasello tsa ntho tsa bohlokwa ke rialo hobane o nghodisitse nna o phomola tje re qatelane kgweding ya boraro mona le yena ha re thabontisetse katiba ya jwang ke a e batla ntate ke tla bonka ka e jwang ke a e tseba ho etwa katiba empa ka pele ha ka re ke a e batla ha ke fihla le dikatiba ke re ikgethele ya hao ebe o re ke dinka kaofela nne mmapalo gore a ngwaneso ntate Malefane tse pedi tsena ke a dinka tsena e nngwe ke ya ngwana wa motswalle wa palo empa ene nngwe ha ke tsebe na ke tlo etsa wang wena nka tse pedi tseno o tla bona na e nngwe isa kae athe ntate katibela ha ke na ho mmona le ha sa e rwetse hore na ya motshwanela kapo ya molekane empa la o le jwalo bo ntate le bomme bophelo bo fanwa ke Ramasedi ebile bonkwa ke yena ha hona hore ntate o na ka fela hobane ke motho wa nama le madi malume kapo ntate wa hae mona ntate wa mme Mmapalo o ile a re ha ke kadima mantswe a hae ho sane ka ba nna e ka ba yena kapo wena ngwaneso ke nnete taba eo ka hona re ipeng ho Ramasedi ka dithapelo mohlomong re tla ekeletswa bophelo ha e le ntate Malefane re tla dula re mo hopola ka ditshobotsi tsena tseo re di bonang hona jwale ka moraka mona ke tsena di pedi empa tafoleng ntate Palo le ntate Molefi le ba bang bana beso ya di kgalemelo ha re sa tla mo bona re tla bona re na le mme Mmapalo ya sa ka nga tseba hore kgalema ho tloha pele sa le a re fa dikeletso fela jwalo ka ha nantsa na le ntate Malefane ka se go re tlebe gare ntate Malefane ha ayo mme jwale re tla sokodisa mme Mmapalo re sa ka ba ga tseba ho etsa jwalo re sa ka ba ga tseba ho etsa jwalo Bafokeng beso e le hore mme Mmapalo a tla dula na le matla ka hona ke ne ke re ke skebe ka ya lololo jwalo ka ke ha ke tsebe na bo malume wa hae ba ne ba tla reng bo ntate ba ne ba tla reng bo motswalae ke iteboele ho wena motsamaisi wa tshebeletso motsotsong ona ona ke a leboha o ntshositse monna ha e ba o tseba seboko sa haeso ka botlalo bo feletseng bo tje o tseba le sa haeno ka botlalo bo feletseng bo tje ke a o tshaba Mofokeng tje ha go tshabe ba ya leboha ka o le letshehadi ke lehoana la botlalane motho wa hasa wa mpe wana ba mahase ka dikepolane ba ka dikgomunyilo wa mokgwabong ne ke re ke hlalose fela hore ehlile ke a tseba hore na ke nna mang ke di utlwile taba tsa hao kaofela empa e ke sa tlo e amohela ke ena ya hore ntate o na se o patale ka katiba mme haeba tjhe o na le bothata ke eno ke a leboha nna sa ka ko ho lata e se ho isa ke a leboha bo mme le bontate e hlokometse hore ke ile ka bapala paleng e nngwe mona television ya Outlaws ne ke bapala le ntate mo mona na dipaleng tsena tsa Lesedi o bitswa ha bofane ranting ntate ranting ke a leboha boteng ba hao ke leboha yo support ke ntate le ha re mane ne ke a leboha bana beso ntate Moruti Maine o teng mona le yena ke mmone ke Mofokeng ke ngwaneso banna o sa lahletse kgwedu ne ke kopa pele re ya mokgonyana o teng ke ntate Lepota ha ntsaya atla ke na le mogotsi wa ka mona ntate Sentsho ke a mo abuse o tlile lefung ne ke kopa ka ha le di artist ke kopa otle go re tshware ka mohau mona batho bana na ke a ba prepare le wena ke a o prepare but ha o hloke tlo ke Sentsho bana ba ntse ba re binela mona ke Mmatsela Monyane ke kopa go re fela mohau ona ba tla o letsetsa ha ke o patale e ka go go tsebana ke tshwere ke flu jwa mogotsi wa ka
Mohawa ki o safe Mohawana he Mohawa ki o sa he Mohawana he Mohawana he Mohawana he Naukupa Mohawana he Mohawa he ki o sa Naukupa Mohawana he Mohawa he ki o he Mohawana he Mohawa he ki kibata uko mutwaise bangabo he Mohawana Mohawa he Naukupa Mohawana he Kiosa Naukupa Mohawana Emohautate Emohaukiosa Afeli Streets Modi Moabo Ntata Runa Inelimise Heyabu Hulu Autepo Yadi Nemo Seta Ulifi Ka Etile Waripu Sakaliratu Heha Piloi upile bushuku Uyenze tato yahau Hey! Tata ise Jehova Kimufokoti wahau Kitekesele mautunga hau Wena Mupulu si waka Kele waka onangi tantati Wow, har mo pele matsoho. O tsebele khaso mane ne ke hlola ke supua ka monwana hore ke bapetse dipina tse sentel line upung ya bona. Ndate Kgwadi o natla re palo please man. O kobele order. Ndate wa ya Kgwadi le ha ke sa gwala di borele ke a o bona o teng ke a leboa ke manager wa ka Ndate Mohlalefiwa ya Kgwadi. Hey ne ke mo tshwarisitse tough time. Hey ne ke sa mo robatse. Ndate ke a leboa mokgonyana ke eno atamela mona mokgonyana. Mokgonyana monyala ka pedung ya la wa haihla. Ke kopa ke tle ke dumeise itso la ntate tla sama go ntse ka phela gona ke ka lebitso ke Thabang wa Lepota ke le Tebele le Tsitsitameni motho wa Jama ke monana ke tlo buelela lo emela lelapa la Lepota ba re ebile haholo ke hle ke re ena taba ke tla hle ke bue e le taba e reng e tswa go nna gobane bogolo ba nako ha ke sheba
ke tla dula ke romellwa ke le mong ha ke so bone le bagolwane ba ka ba ke bang ke emela empa ka kgale ke ya losa ke tswa le tsona ke tla di emela ke tla ikgutle ka Phokeng ka mona ke ntse ke le ngwana wa lelapa e se ka taba bokgonyana fela ke tswaletswe Tebeleng fela tsohle boholo ba tsona ditaba ke di etseditswe ke Bafokeng ke a holela Phokeng bana bomme ke Bafokeng le sekolo ka sekenwa ke Bafokeng ke tjena ke Bafokeng mme le bana ba ka ke bana ba ka la ka ba wa phoka le sela e fugalla ho ha le hlomphe Bafokeng ka tsela tsohle hobane ke bone melemo e Bafokeng ba nyetsetseng yona ke hopola ha kgolong ya ka ha ntse ke hola ntate ne re na le ntate le tla ntshwarela so ke le buang nna ntate a ngodisa ke holetse lapeng la bomme wa ka tlasa bothata bohle bomme wa ka neng a hula ka bona o ga bona wa ngodisa re hodisa kaofela ntate ena ntse a phela empa ka hona ke ileng ka ithuta ho bong hore ebe seo nka se etsa ho bana ba kana se ntate a se etsego empa ka tjheng ke ka se etsa ka hona Bafokeng ke a leboha hore le ka jeno ne tse le phuthile bana ba lona ke bano tse ke phela le bona tlasa mahlonoko le thabo tsohle re thaba le bona ke khutle hape ke re sena se hlahileng ka mona ka lapeng lena la Phokeng ha se qalo ebile ha se fele mona ba ba ntse tlotla di ba hlahela mme ka hona bana beso le tshediseng re la moswang re ba le ba motho le nna ke Mofokeng o tlohella ho ntella ngwaneso hei kgaitsedi tsa rona di a nyalwa se ke re ba mbontshe bona pele utlwa motho a sa re kgomoseditswile ke sa bona ba bang ka be ke hanne fela sware ka nnete ke mmataka ke a leboa ka morao mono ke tlo kopa motjhana mona ke fuwe Joe Topis a re letsweng ka maloma hae hae ba o tla kgona motjhana for the first time ha re na le mafu Bujo o etsa ka hohle go a balea mme ke nana go o tla o tjena o banna tseba go malome kwa o qetela mme ne le motswalla ya moholo Bujo ha ke tsebe na o tla reng ka jo ke a leboha ka sebaka sena se ke se fumanang kwano ena a bua mona ke yena ke Joseph Topis ke motjhana wa ena malome Malefane ha ke no ba motelele haholo hobane ehlile ne ke le pela hae haholo jole ona dula a bua ditaba tse ngata tse dulang di ntse di bidika ka hlohong ka mona ho ke bona hore ehlile ka nneteng ka nna ka ntsha dikeledi hantle malome ke ona hlahlama mme a ntswala hona le taba tsa nna di bui mona nakong tsa pele honna re monna e ka be le khale ke shwele ga ya ka ene TV ke tsamaya ditorong ga ona mo ya ka nete o phetse na go etelele ho hona jwale jenana ke dumelang go bela tse mohlomo yena ke yena nako ya hae goba ke mona o qeteletse a tsamaile ke a gola ha tla tsamaya ke tla go nthobetse gobane hula ha etsahala hore a kule matsatsinyana na fitile ka nete ka tla ka phalla fitla re ya go misa ngakeng ka morao mono itsa ke a letsa bekenyana ne ka utlwa o so thasa ja ka utlwa ke ferekane hobane ke sila ka fumana a hlaphoetso go ne re monke ha re fitla la peng monana ha re fumana hebana malome ke yena o khutletse mane le ntho tsene tse di etsahala mona a sa di tseba ntse ga monna o tla mjwetsana ne ke reng hobane nna ke phumana ntse le nna ene jwale ka nnete ke kopa ha ke sana taba tse ngata ne ke na le tsona ba yo ikwa ka rehle ke tlotla ke ukwa bohloko ke a lebo Bujo ska tsama ha re hlakise taba hore ha se nna ko wena ilare o tshwana le phone ya Nokia ha e wetse ka metsing ha o e kenya ka rara ese ya pick up hape jwale yena ka hore ha ntshepe a ba re ke nna ko wena ilare ona la hlile network ha o no jwetsa ke
ka ne tena ke tana taba tsene ge di bua tsene o la nahlile network nahlile a sa dumele ke mokgonana go nna monna a khona ke ka nnete malome network ene lahlile palo a ga monana no fone ya Nokia ile ha ile a kenywa ka metsing ka ga ese e khutlela mane e tshware network ke lona sa dumele ba nona na puo tsana di bua yele tsene ga se re mojesa tsona a di phia ga khona nna se nna na motho ana bua taba tsene ke nnete a ke a leboa batswadi wa ka ne re phela ha monate le ntate nona e le ntate wa rona ene le motswallo wa rona ene le motho wa ditaba jwale wa tseba motho hana le mabitso a mangata o tsebe hore o stoutu ka bona le bothata ntate wa ka ene le Mmasribana e le Ntala e le Botsho utlwa sa re ha re le Gauteng kwana batla ho ba le ya utlwa sa re motjhesi wa Mmapalong ka tloa ka thoba ke le jwetsa le hodimo ngwane se puleng a go thola o tla bona o tsebe hore o ile bo mme le bontate re lahlehetswe ke kopa mosebetsi mmoho e leng ntate Lucas Motlou baba Lucas celo sondele ba Matsela ngibingelela wonke umuntu okhona namhlanje kule khaya ikhaya la kaMalefane ngizokhuluma mina anginawubuwa ngizokhuluma ngendoda indoda emadodeni ekwazile ukuphila ekwazile ukhulisa abantu abayo le ndoda le ngihlangane naye eminyakeni lo mfana uPalo lo abengaka emncane ngiyabona vela kubo 4 to 5 years mangihlangana nalo baba uma ngikhuluma ngalo baba ngakhuluma kushonila ngakuphuma ilanga indoda engisebenzena isikhathi eside sathi masihlangana sahlangana ngabasebenzi kwagcina sokumfowethu nomngane wami
njengoba namhlanje ngizomphelezela bengithi yena uzophelezela mina ngoba ngathi mina ngumdala kunaye ngoba kapone le batla ha ntsa bua ebe re ntse re fetolela ka Sesotho ke kopa microphone jwale ke tlo phazamisa ntate ba funa ngitoliki ngizochubeka lapho ugcine khona asibuyele emuva njengoba ngisho ke ngithi jwalo ka ngitsho ke re nginesikhathi ngisebenza nale ndoda ke na le nako ke sebetsa le monna eno njengoba ngishilo ukuthi uphala besemncane jwalo ka ne ke tshilo hore palo ona le mnyane sihlangana endaweni yaseGoli re kopane Gauteng ku West Street West Street besakha iflat enkulu iStandard Bank ne raha flat enkulu ya Standard Bank ila ngaqala kumbona khona nobhuti wakhe kila ka mona teng ya qala mona tele ya buti wa hae so bafuna indawo yokuhlala ne ba batla black ya udula ngaba thatha ngaba beka kumshana wami ka banka ka ba dudisa umtshana waka bona namakhosikazi abo bona le basadi ba bona nabo bopalo lapho bancane le bona bana bopalo ba le banyane ngiphilile nale ndoda isikhathi eside gephetse le monna eno nako etelele ngihambe imhlaba ngijikeleza ha tsamaile le fatshelena kaofela re jikelesa sisebenza iGoldstein re sebetsa Goldstein yena besebenza ngabantu yena una sebetsa ka batho umuntu wabantu ne le motho wa batho abekwazi ukukhuluma nomuntu una tseba o bua le batho emsebenzini le mosebetsing ne ba tshepile yena mina ngiyindoda engoperate crane nna hene ke le monna ikganelang crane kusuke lapho sawusebenza eBush ga tsamaya ilo sebetsa Bushbuck Ridge sakhipani menkulu lapho sakhidame enkulu ha le tamolele holo mono sayiceda ngo2001 ga qeta ka 2001 sabuya seza la iSuthu ga bua ga talana le Sotho sazokwakha ama-bridge la Lesotho ya ba re ha ma bridge ka ha go le Sotho sazoqeda nge2003 ga qeta ka 2003 ila ngiyeke khona ukusebenza yena ya ba henda te usatloela umsebenzi wasala yena esebenza eDonsa ya ba malefane wasala antsatsho la phi lokuzivakashelana nenze re chakelana sikhuluma sana nenze re buisana kuthe ngo2023 ka 2023 ngeza la Lesotho ya ba ke atla Lesotho ngizophelezela ubhuti wakhe ke tlo feletsa buti wa hae ngabuya futhi ka atla hape ngazophelezela umfana wakhe ya ba ke tlo feletsa ngwana hae kuthe kulonyaka jale selemong sena lasiloku sikhulumisana ha ntse re buisana bengibuye eCape Town ne ke tswa Cape Town ngigula ngiphethe isifuba ke kula ke tsore ke sifuba wangitshela wathi nama ngiphila le yena njwetsa re ha phela ugcina kwami ukukhuluma naye ugcina waka ke bua le yena wathi ngiye eBloemfontein wa re yena o ya Bloemfontein bayongicheka bayilomcheka ngoba ngiphilanga hoba ha phela ngagcina ukukhuluma naye ya ba ku fela wa ka le yena ngizothola amagama abuhlungu ke tlo thola mantswe a bohloko ngitshela umfana wami uJabu a jwetsa ke Jabu ngwana hae athubaba uMakalana kaSeko atho ntate Makalane a saleyo ngithena ngithinta uPalo itsa ke founela Palo athi uPalo ngisabile ukukutshela baba Lucas a ntate Lucas ke tsabile o jwetsa ngatshela uJabu ya ba ke jwetsa Jabu besingabizani ne re sa bitsane ngesibongo ka seboko bokubrajo kubraluka ne le Brajo le Braluk philile nale ndoda ka nete ke phetse le monna eno wa donsi iminyaka nale ndoda dilemo tse ngata namhlanje ngishiyile ka jeno nsile kodwa masazi into eyi-1 empa ha re tsebe ntho ile nngwe siyazisise re tsebe re tsebisise ukuthi akafanga hore ha shwa ulele o phomotse kulela umzimba wakhe ho robetse mmele wa hae umzimba wakhe ya o shule mmele wa hae yena uyaphila yena wa phela uye kubokhokho nabokhokho ba o ile ho bonkgono le bontatemoholo ba hae le rona ha re ikemisetseng siyimisele re ikemisetseng ikwazile ukukhulisa abantu o abayo tsebile ho hodisa bana ba hae ubalo lo
Palo eo uyakwazi ukuphela impukane uthi palo eno nobuhlali yena. Hlale. uyakwazi Uthi bawabala ditsinsi. banojabo Yena le jabo. La utlwa ke bohlale bo feletseng mona ho. nang lahleli khona Ke yana madutseng teng. and uyadla lapho Siyabonga. ukwazile ukungiphelezela Ka nnete o tsebile o mfelehe. azofika la A tlo fihla le nna. kodwa ke Palo Palo he mfanaka. ubheka umama Ka nnete o hlokomele mme. ubheka usisi wakho Le ausi wa hao. ubheka ubhuti wakho Le abuti wa hao. ungabakhohlwa O ska ba lebala. ngoba ukwazi ukubheka impukane Jwalo ka ha o tseba hore nje le wena o na le ho sheba ditshintshi. ube seyabakhohlwa Ibe o so kodwa ba. ngiyakuthemba mfana wami Usho ukuthi ngidlisa isambani leponde. Uthi ngidlisa isambani leponde wena. Oh, okay. ngiyakuthemba mfana wami Ke a o tshepa mfana. ukuthi uzokwenza lokho O tla di etsa tse. ukuthi uzokwenza lokho Ke a leboha ntate. ngoba ngathi noma ngokushadisa Yena. ngasho ngathi Palo Yebo ba. ukhulile namhlanje Yebo ba. uthatha umfazi ungakhohlwa abazali bakho Ke a leboha. namhlanje Le ka jeno ngiyabona ke a bona ukuthi kusenjalo go sa tshwere hantle. mama Le ka jeno ngiyabona ke a bona ukuthi kusenjalo go sa tshwere hantle.